Коронавирус, пандемия, эпидемия. Хәҙерге көндә барыһы ла был афәт тирәһендә әйләнә. Кемдер ысын ҡурҡыу тойғоһон кисерҙе. Әгәр был ауырыу миңә һәм туғандарыма килеп етһә ни булыр тип. Ә кемгәлер был тик хәл ваҡиғаларҙың ағышы. Ә мусульман кешеһе ҡайһылар рәтенә инә? Мусульман тормошонда коронавирус тағы тик бер ваҡиға, һынау ғына. Ул шулай уҡ үҙ планы, маҡсаттары буйынса йәшәүен дауам итә. Сөнки белә, барыһы ла Аллаһу Тәғәләнән. Аллаһ Субханаһу ва Тәғәлә изге Ҡур'анда әйтә: «Мә асаба мин мусибатин илля биизниллаһ, ва ман юъмину биллаһи яһди ҡалбаһу». Һәр бер бәлә-ҡаза ул Аллаһу Тәғәләнән. Аллаһҡа инанғандарҙың ғына йөрәген Аллаһу Субханаһу ва Тәғәлә тура юлдан алып бара. Шулай итеп беҙ аңлайбыҙ, бөтә нәмә Аллаһтың ҡулында. Әгәр ул бер нәмә теләһә, уға берәү ҙә ҡаршы сыға алмай һәм берәү ҙә ярҙам итә алмай. Шуға ла Аллаһ Субханаһу ва Тәғәлә Ҡоръанда әйтә: «Әйт, кем һеҙҙе язанан ҡотҡарыр, әгәр уны һеҙгә Аллаһ теләһә, һәм кем уға ҡаршы сыға алыр, әгәр ул рәхмәте менән бүләкләһә». Мусульман кешеһе мотлаҡ белергә тейеш һәм Аллаһҡа ғына өмөт итергә һәм уға ғына тәүәккәл ҡылырға тейеш. Һәм ул белә, нимә генә был донъяла булмаһын, ул Аллаһтың әмере һәм теләге буйынса. Аллаһ нимә әйтергә теләй был вирус менән? Күҙгә күренмәгән, ҡолаҡҡа ишетелмәгән вирус арҡаһында бөтә ғаләм туҡтаны. Ул беҙгә күрһәтте: бөйөк Аллаһ бөтә ғаләмдәр хужаһы һәм бөтә нәмә менән идара итеүсе. Мусульман уйланырға тейеш, сөнки бәлә-ҡаза аяҡ аҫтында. Беҙ уны нисек уяттык? Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләмдең хәҙисендә еткерелә: мусульман 2 тапҡыр бер оянан сағылмай. Сөнки һәр бер ваҡиғанан һуң ул һығымта яһарға, дәрес алырға тейеш. Ә һин Аллаһ менән мөнәсәбәтеңде төҙәттеңме? Кешеләргә, ата-әсәйеңә ниндәй мөнәсәбәттә? Әллә донъя артынан ҡыуып, үтә исраф итеп, беҙгә аманат итеп бирелгән тәбиғәтебеҙҙең ҡәҙерен дә белмәйһеңме? Күп кешеләр паникаға бирелеп, үҙҙәренең хәлен насарайта. Ысын мусульман кемдән ҡурҡырға тейеш? Ауырыуҙың үҙенәнме, әллә уны барлыҡҡа килтергән Аллаһтанмы? Ни өсөндөр беҙ шул хәтлем ауырыуҙан ҡурҡабыҙ, шул уҡ ваҡытта Аллаһтың ҡаршыһына нимә менән барыуыбыҙҙы уйламайбыҙ ҙа. Был ваҡиғалар күптәрҙең күҙен асырға, йөрәктәрҙең йомшартыуына сәбәп булды. Кемдер уйланып тәүге тапҡыр Аллаһты иҫкә төшөрҙө, кемдер тағы ла нығыраҡ Аллаһҡа яҡынайҙы, ә кемдер гонаһтары өсөн тәүбәгә килде. Язамы, афәтме, донъя бетеүме, әллә Аллаһтың сикһеҙ рәхмәтенән беҙгә ебәрелгән оло мөмкинселекме? Һайлау һәр бер кемдең үҙенән тора.